Lantang, lantang enggau Jesus. Aku udah diadaka baru, arapka jaku Iya. Aku deka kita nemu pemesai pengelantang ati aku. Aku lantang, amai lantang, lantang enggau Jesus. Aku rindu, rindu, rindu enggau Jesus. Pengidupku udah ditebus ulih piring ti kudus. Aku deka kita nemu pengerindu dalam ati aku. Aku rindu, amai rindu, rindu ke Jesus. Aku lantang, lantang, lantang enggau Jesus. Aku udah diadaka baru, arapka jaku Iya. Aku deka kita nemu pemesai pengelantang ati aku. Aku lantang, amai lantang, lantang enggau Jesus. Aku rindu, rindu, rindu enggau Jesus. Pengidupku udah ditebus ulih piring ti kudus. Aku deka kita nemu pengerindu dalam ati aku. Aku rindu, amai rindu, rindu ke Jesus, rindu ke Jesus. Shalom bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Selamat kitai betemu baru ba video renungan kitai ke sehari tu. Nyadi ke sehari tu aku deka mai kitai ari bacha Bup Kudus iya nya Bup Pemungkal bagi satu ayat 26. Beketu ke munyi nya. Udah nya Allah Taala bejaku, Aram kitai ngaga mensia neladan gamal kitai empu baka gamal kitai empu lalu awak sida bekuasa atas ikan, burung enggau semua jelu di dunya tu, enggau semua utai ti ngerayap ba tanah. Nya jaku Tuhan. Bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Siti tanya ngagai kitai ke sehari tu iya nya kati lebuh kitai udah nyadi orang Kristian agi bisi penti pemali agi? Aku ngulang baru, kati lebuh kitai nyadi orang Kristian, kitai udah nyadi orang Kristian agi bisi penti pemali agi? Nya alai bala menyadi dalam Tuhan. Pulai ngagai konteks bansa kitai Iban. Kitai Iban bisi siti pengarap iya nya chunto kitai enda ulih makai jelu tertentu, kitai enda ulih makai uhh chunto kitai enda ulih makai sawa, enda ulih makai iya nya baya, jelu baka rusa, kijang enggau ti bukai. Tegal iya nya nya pengarap ari aki ini kitai suba kitai enda tau makai nya. Nama kebuah enti kitai makai nya bisi duit ti kitai ke nyadi. Bulih jadi kitai nya gila lalu kedua kitai mati. Nya alai lebuh kitai udah nyadi orang Kristian bala menyadi, semua utai nya semua penti pemali nya nadai agi lalu enda tau bekuasa aba pengidup kitai sebagai orang Kristian. Nama kebuah enti kitai macha ayat 26 tu tadi. Lebuh Allah Taala ngaga kitai mensia ba pun dunya suba, Iya bejaku, ayat 26, Udah nya, Allah Taala bejaku, Aram kitai ngaga mensia neladan gamal kitai empu, baka gamal kitai empu, lalu awak sida bekuasa atas ikan, burung, enggau semua jelu di dunya tu, enggau semua utai ti ngerayap ba tanah. Ditu, bala menyadi kitai meda Allah Taala meri kitai kuasa tauka otoritas ngagai. Ke atas, ikan, burung enggau semua jelu di dunya tu enggau semua utai ti ngerayap ba tanah. Reti nya, nama kebuah kitai enda ulih makai jelu? Laban ditu Allah Taala madahka kitai lebuh ngaga kitai, kitai lebih agi bekuasa ari atas sida iya. Ukai sida iya bekuasa atas kitai. Ti sema kitai iya nya bisi penangi, bisi penakut agi. Lebuh kitai nyadi orang Kristian, kitai enda tau enda nemu tu. Tuhan udah meri kitai kuasa atas ikan, atas burung enggau semua jelu nyengkaum sawa, nyengkaum baya, kijang, rusa. Laban nya semina pengarap aki ini kitai suba. Ti kitai nitih ke iya nya tau pulai ke penusah kitai, nya tau pulai ke penanggul aba pengidup kitai. Au kitai nyuno ulih megai nyuno ulih makai nya. Tang bala menyadi ditu, jaku Tuhan madahka kitai ngingatka kitai nya kitai diberi kuasa atas semua sida iya. Au. Nya alai ambi ke chunto baya. Baya ulih makai kitai lalu kitai enda ulih makai iya. Nya alai awakka kitai iya nya nemu tu lebuh kitai nyadi orang Kristian kitai nadai penti nadai mali agi. Laban nama kebuah? Laban Jesus Kristus udah iya nya nebus kitai, udah nuchi meresi kitai, udah ngelepaska kitai ari dosa, ari semua kungkung dosa nya. Laban dalam Bup Kudus mega bisi madah kitai bala menyadi. Barang sapa deh arapka Tuhan, iya nyadi mensia ti baru. Lalu ke lama nadai agi. Reti nya, pengarap kitai ke lama nya, kitai enda nitihka iya. Kitai enda nunda iya. Laban kitai bisi pengarap ke dalam Jesus Kristus. Iya ukai semina Tuhan. Iya ukai semina nabi aja. Tang iya meh Juruselamat, Pengelepas, Raja di atas segala raja, Tuhan di atas segala tuhan. Nya alai, bala menyadi, lebuh nuan udah nyadi orang Kristian, nuan ngarap ke pengarap ke lama tang nitihka ajar Tuhan Jesus. Nya alai beguna kitai macha Bup Kudus, beguna kitai nemu nama utai ke padah Bup Kudus ari pemungkal datai ke pemandang. Nya alai ku meransang semua kitai ba timpuh MCO tauka CMCO tu kitai enda ulih mindah kini-kini nya alai awak kitai meri awak kitai macha Bup Kudus tiap hari. Awak kitai nemu jaku Tuhan dalam Bup Kudus tu lalu jaku Tuhan nya deka ngelepaska nuan lalu besemaya deka meri nuan pengidup ke meruan dalam Jesus Kristus. Amin.